adopted pet. Bear. Oh, uwi na yan si Bear. Oh, behave, Bear. 1 month old na yan si Bear sa amin. Yeah, abandoned cat, pussycat, cat. Makulit na ito. Malagi na. Hi, so cute Bear ba? Say hi to my vlog, Bear. Bear, sinasay. Bear, run. Run. Bear. Oh, Bear. This is Bear. Aray. Oh, pinakagat ako. Aray. This Bear playing with me. Oh. Bear. Every day yan siya kasama sa amin. Yan o, makulit na o. Makulit yan. So, makulit. Hi, Bear. See, parang na-amaze siya sa mga nanghitabo. Na-amaze. Bear. O, diba? Bear is very makulit na ngayon. Attentive siya.